Ziouv Zaangc Diex, bun mbuo ih hnoi maaih baengh orn nyei aengx duqv buangh oc. Mbuo yietc zungv souv jienv mbuo mingh lorz nzung yiem 202. Baeqc mv bung naaiv, nzung ndaauv mv bung naaiv. Ih hnoi Ziouv bun mbuo aengx duqv buangh, weic zuqc ih hnoi se cing-nzengc hnoi oc. Ih hnoi Ziouv bun mbuo duqv bieqc siang-hnyangx oc. Mbuo New Year mangc gaax, baamh gen New Year wuov oc. Liuz hnoi mbuo mangc nyei hoc dauh gorngv The Birth of Jesus Christ oc, Ziouv Yesu cuotv seix naaiv baamh gen, mbuo gorngv Christmas naaiv. A'yuc aqv, Ziouv Yesu ninh yietc sux hnyouv cuotv seix naaiv baamh gen, mbuo ninh yietc sux hnyouv bun Christmas mbuo yiem mbuo nyei maengc. Dauh dauh mbuo baamh mienh, mv gunv mbuo sienx nyei fai mv sienx nyei oc, dongh ninh yaac oix njiec daaih, yaac cuotv seix daaih bun Christmas mbuo weic zuqc haaix nyungc oc. Liuz mbuo yaac jiex naaiv Christmas mingh, mbuo yaac maaih duqv gorngv maaih njien-youh nyei hnyouv yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo mangc Ging-Sou se yiem naaiv Lugaa Sou da'2 zaang, da'6 yiemc lorz 17 yiemc oc. Haaix nyungc gauh jienv jiex bun mbuo, dongh mbuo mangc taux, mbuo hnamv taux naaiv Ziouv Yesu nyei seix nyieqc yiem naaiv baamh gen, ninh cuotv seix naaiv baamh gen bun mbuo. Haaix nyungc gauh jienv jiex bun mbuo, ninh cuotv seix naaiv baamh gen fai ninh duqv ding jienv nzaangc jaax daic mingh, hingh jiex daic nyei norm qaqv. Mbuo hnamv mangc gaax haaix nyungc gauh jienv jiex bun mbuo oc. Maaih deix baav mbuo hnamv daaih nor gorngv, mbuo nyei hnamv mv fih hnangv oc. Maaih deix baav mbuo gorngv, o, Christmas naaiv gauh jienv jiex. Maaih deix baav gorngv Ziouv Yesu ninh duqv daic seix nzaangc jaax mi'aqv, naaiv gauh henv jiex. Maaih deix gorngv, o, naaiv yie duqv hingh jiex daic qaqv naaiv gauh henv jiex oc. Mv baac mbuo mangc haaix nyungc gauh jienv jiex bun mbuo, haaix nyungc gauh jienv jiex bun meih oc. Sorc hnangv naaiv Ziouv Yesu daic yiem nzaangc jaax, aengx ninh hingh jiex daic qaqv naaic, jienv haic bun mbuo dauh dauh baamh mienh. Mbuo dauh dauh baamh mienh, se gorngv mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu ninh daic qaqv, ninh daic yiem nzaangc jaax, dongh ninh oix zuqc ding nzaangc jaax, dongh gorngv ninh oix zuqc daic yiem nzaangc jaax wuov, jienv haic bun mbuo. Yaac aengx jienv haic bun mbuo, dongh ninh duqv nangh daaih, ninh duqv mietc daic nyei qaqv mi'aqv. Naaiv yaac jienv haic bun mbuo dauh dauh baamh mienh, yaac jienv haic bun mbuo dauh dauh dongh sienx Ziouv Yesu nyei mienh. Mv baac jienv jiex bun yie nyei nza'hmien buonc, yie buatc dongh Ziouv Yesu, mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, ninh guangc jienv tin-dorngh, ninh njiec naaiv baamh gen daaih, ninh cuotv seix naaiv baamh gen bun mbuo baamh mienh dauh dauh duqv zipv ninh, bueix jienv maaih sou gu'nyuoz wuov, naaiv senv jiex bun yie. Weic zuqc yiem naaiv ninh duqv cuotv seix naaiv baamh gen naaiv, nyungc-nyungc yiem naaiv jiez gorn daaih. Da'2 zaang da'6 yiemc ninh mbuox mbuo hnangv naaiv, yiem Mbetc^le^hem Mungv wuov zanc, taux ndutv sin nyei ziangh hoc, Maa^li^yaa ziouc yungz duqv ninh nyei daauh dauh dorn daaih, longc suangx beu jienv bun ninh bueix maaih sou gu'nyuoz, weic zuqc kaeqv biauv maiv maaih dorngx bun ninh hitv. Mbuo buatc taux naaiv, mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, ninh benx doz bieqc Maa^li^yaa nyei ga'sie. Liuz ninh duqv cuotv seix yiem naaiv baamh gen bun taux mbuo dauh dauh baamh mienh duqv suangx beu jienv, bueix jienv maaih sou gu'nyuoz. Mbuo nyei mauv, mbuo nyei hnamv yaac fih hnangv nyei. Mbuo oix duqv mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, ninh duqv bieqc yiem mbuo nyei maengc, yaac duqv cuotv seix yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Mbuo nyei sienx fim yaac beu jienv ninh ndongc norm ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo kaux ninh, mbuo sienx ninh oc, dauh dauh. Ziouv Tin-Hungh nyei cuotv seix yiem naaiv baamh gen Christmas naaiv gengh jienv jiex jienv haic bun mbuo dauh dauh yietc zungv. Se gorngv ninh mv duqv cuotv seix naaiv baamh gen, ninh mv duqv njiec naaiv baamh gen, mbuo mv maaih Christmas aqv. Mbuo mv maaih jiez gorn aqv. Mbuo mv maaih ziepc nzaangc jaax. Mbuo mv maaih hingh jiex daic nyei qaqv norm nor. So hnangv nor mbuo jiex naaiv Christmas weic zuqc mbuo oix jiex mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu nyei seix nyieqc. Mbuo jiex naaiv Christmas, mbuo nyei hnyouv mbenc jienv oix jiex naaiv Christmas. Dongh jiex daaih wuov, mbuo yietc biauv mienh a'hneiv gorx, duqv koi mbuo nyei zingh nyeic, dongh mbuo duqv maaiz bun mbuo fu'jueiv fai mbuo duqv bun mbuo nyei fu'jueiv fai, fai mbuo duqv bun mbuo nyei fu'jueiv oc, mbuo nyei auv fai mbuo nyei nqox fai oc, mbuo yaac duqv koi, mbuo yaac duqv buatc mbuo nyei zingh nyeic, yaac gengh a'hneiv haic. Yiem naaiv Christmas ziouc fih hnangv, mbuo celebrate Christmas naaiv weic zuqc mbuo oix celebrate mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nyei cuotv seix hnoi. Bun mbuo weic zuqc mbuo oix koi naaiv longx haic nyei zingh nyeic, dongh mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh bun norm longx haic zingh nyeic mbuo naaiv. Bun mbuo duqv koi daaih mbuo duqv zipv ziepc nzaangc jaax yiem mbuo nyei maengc. Bun mbuo duqv zipv yietc liuz nyei siang-maengc yiem mbuo nyei maengc. Bun mbuo duqv zipv yietc liuz nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc. Naaiv longx haic nyei zingh nyeic bun taux mbuo yietc zungv, dongh mbuo benx Ziouv Yesu nyei mienh. Dongh mbuo duqv jiex Christmas naaiv, bun cing mbuo duqv jiex celebrate mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh nyei zingh nyeic. Zoux hnyouv oc, zoux hnyouv mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu, ninh zuqc cuotv seix daaih. Weic zuqc Ziouv Yesu ninh cuotv seix daaih, ninh oix lorz ninh nyei mienh nzuonx. Ninh oix lorz ninh nyei mienh nzuonx. Ninh oix heuc ninh nyei mienh nzuonx. Ninh oix tengx ninh mienh div ninh mbuo zungv zoux dorngc ninh nyei zuiz wuov deix. Ninh oix tengx ninh mbuo maaiz nzengc ninh mbuo zuiz, bun ninh mbuo haih benx cing-nzengc daaih. Weic zuqc Aa^ndam caux Haawaa, ninh zeix Aa^ndam caux Haawaa, ninh mbuo maaih nyungc-nyungc longx haic nyei. Dongh ninh mbuo yiem jienv huingx gu'nyuoz naaiv, ninh mbuo maaih, ninh mbuo yaac maaih gaux nyanc, maaih gaux hopv, mv zuqc gamh nziex nyungc, mv maaih zuiz bieqc daaih gemh borqc ninh mbuo, mv maaih daic gemh borqc ninh mbuo, mv maaih mun bieqc yiem ninh mbuo nyei maengc, mv maaih nzauh yiem taux ninh mbuo nyei hnyouv. Wuom-mueic naaic mv hiuv duqv hnyouv. Ninh mbuo duqv yiem naaiv yietc liuz siang-gaeng, yietc liuz caux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh jiu tong. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hnoi-hnoi maaih caux ninh mbuo nziaauc, caux ninh mbuo gorngv waac, caux ninh mbuo jiu tong. Mv baac mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, ninh maaih yietc nyungc, ninh mbuox Aa^ndam caux Haawaa, ninh maaih yietc nyungc hatc ninh mbuo, bun ninh mbuo mv haih zoux, mv haih zoux, mv haih nyanc. Ninh bun ninh mbuo mv oix bun ninh mbuo nyanc mv zungh ndiangx nyei biouv yiem jienv huingx mbu'ndongx gu'nyuoz naaiv. Weic zuqc ninh mbuo nyanc liuz norm ndiangx nyei biouv, ninh mbuo haih leih ninh go. Ninh mbuo haih zoux zuiz bun ninh, bun ninh mbuo mv haih nitv fatv ninh, nqaeqv ninh. Mv baac ninh mbuo mv muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, mv gunv ninh mbuo duqv ndongc haaix nyei longx, Tin-Hungh oix caux ninh mbuo yiem, caux ninh mbuo jiu tong. Ninh mbuo zungv baengc zungv mv zuqc butv, zungv maiv zuqc maaih hnyouv nzauh, zungv maiv zeqc naanc, maiv baengc maiv nyungc ga'naaiv daaih hoic taux ninh mbuo. Ninh mbuo duqv ndongc naaiv nyei longx. Mv baac ninh mbuo a'mauv gorngv ninh mbuo haih duqv gauh longx, dongh Ziouv Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem naaiv. Ninh mbuo hnamv gorngv ninh mbuo ka'mauv haih duqv gauh longx, ninh mbuo duqv yietc liuz nyei siang-maengc. So hnangv nor ninh mbuo mv muangx mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Liuz ninh mbuo mingh gaeqv naaiv norm biouv nyanc, liuz dorngc zuiz Ziouv Tin-Hungh. Liuz Ziouv Tin-Hungh, ninh mbuo nqaeqv Ziouv Tin-Hungh mi'aqv. Ninh mbuo leih go Ziouv Tin-Hungh mi'aqv. Ninh mbuo biaux go Ziouv Tin-Hungh mi'aqv. Ninh mbuo caux ninh mbuo zeiv-fun ziex doic ziex doic ndortv taux mbuo ih zanc naaiv, mbuo yaac nqaeqv leih go Tin-Hungh mi'aqv. Yiem Lomaa fienx ninh mbuox mbuo, weic zuqc zuiz nyei gong-zinh se bun mienh zuqc daic, mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic se mbuo caux mbuo nyei Ziouv Giduc, Yesu, juangc maengc ziangh, ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Zuiz se bun mbuo oix zuqc daic. Hnangv Aa^ndam caux Haawaa ninh mbuo zoux zuiz, ninh mbuo se oix zuqc daic. Mbuo ih zanc daaih yaac fih hnangv. Maaih deix baav mbuo gorngv mbuo benx, mbuo nyei baamh gen nyei nziaamv, mbuo nyei nziaamv mbuo yiem Aa^ndam caux Haawaa wuov daaih, mbuo se maaih zuiz. Maaih deix mbuo mv zeiz mbuo nyei nziaamv yiem naaic daaih, ninh mbuo maaih jienv zuiz, mbuo ganh yaac haih mingh zoux zuiz dorngc Ziouv Tin-Hungh. Zuiz se bun mbuo haih daic, se bun mbuo haih nqaeqv Ziouv, haih leih go Ziouv Tin-Hungh. Zuiz se haih nqaeqv jienv mbuo caux Ziouv Tin-Hungh, bun mbuo mv haih duqv zipv yietc liuz nyei maengc, bun mbuo mv haih yiem jienv norm huingx gu'nyuoz, bun mbuo mv haih yiem norm huingx gu'nyuoz Ziouv Tin-Hungh hnoi-hnoi daaih caux mbuo jiu tong. Dongh mbuo mv haih duqv yiem norm huingx gu'nyuoz, dongh bun mbuo mv zuqc nzauh, mv zuqc ngorc, mv zuqc nyiemz, mv zuqc mun nyei dorngx, weic zuiz. Mv baac Ziouv Tin-Hungh ninh hnamv mbuo. Mbuo Zaangc Diex ninh hnamv mbuo. Hnangv nor ninh hiuv duqv gorngv ninh oix zuqc longc yietc dauh mienh fai yietc nyungc ga'naaiv oix zuqc tengx mbuo div mbuo nyei zuiz, oix zuqc zuoqc mbuo nzuonx. Mv baac ninh mangc nzengc naaiv samx, mangc nzengc naaiv baamh gen, mv maaih haaix dauh, mv maaih haaix nyungc haih tengx mbuo maaiz duqv nduqc nzengc mbuo zuiz, haih div duqv mbuo zuiz. Ninh nyei nziaamv maiv haih gorngv nzaaux mietc nzengc mbuo nyei zuiz, nzaaux bun mbuo cing-nzengc daaih. Maiv maaih haaix dauh. Weic zuqc mbuo baamh mienh saeng-kuv maiv maaih dauh dunh yunh nzengc, maiv maaih dauh cing-nzengc. So hnangv nor ninh qiemx zuqc yietc dauh dunh yunh cing-nzengc haic nyei daaih tengx mbuo, maaiz mbuo nyei zuiz, div nzengc mbuo nyei zuiz. Dongh mbuo zoux dorngc aqv, fai Aa^ndam zoux dorngc nor daaih, dongh zuiz nqaeqv jienv mbuo caux Ziouv Tin-Hungh aqv, ninh qiemx zuqc yietc dauh yietc nyungc ga'naaiv daaih div mbuo, maaiz mbuo nyei zuiz, daic weic mbuo. Hnangv naaiv nor Ziouv Yesu ninh cuotv seix daaih, bun mbuo haih duqv benx yietc dauh dunh yunh cing-nzengc haic nyei, daaih div mbuo nyei zuiz, ding nzengc zornc jaax, maaiz mbuo, redeem mbuo, bun mbuo haih duqv benx cing-nzengc daaih, bun mbuo aengx haih duqv benx ninh, bun mbuo aengx haih duqv caux ninh juangc yietc norm huingx. Mbuo heuc naaiv norm huingx, mbuo heuc New Jerusalem aqv. Mbuo gorngv tin-dorngh aqv, heaven aqv. Naaiv se mbuo nyei huingx. So Ziouv Yesu ninh oix zuqc daic. Ninh oix zuqc ei ninh Die nyei eix zoux. Ninh oix zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax. Ninh oix zuqc bun ding ding ninh nyei buoz, oix zuqc bun cang nzopv ninh. Ninh nyei qiex oix zuqc mietc yiem naaiv baamh gen. Liuz bun mbuo se dangh haih maaiz duqv ndutv mbuo nyei zuiz. Ninh nyei nziaamv se haih liouc, haih nzaaux duqv nzengc mbuo nyei zuiz, dongh nyungc-nyungc zuiz, dongh nyungc mbuo zoux dorngc, dongh nyungc nqaeqv jienv mbuo, bun mbuo haih leih go Tin-Hungh, bun mbuo haih nitv fatv mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aqv. Naaiv bun cing bun mbuo duqv hiuv Ziouv ndongc naaiv nyei hnamv mbuo. Hnangv nor se bun ninh nyei Dorn, fungx ninh nyei Dorn njiec naaiv baamh gen, oix zuqc bun ninh oix zuqc daic, oix zuqc diev mun yiem ziepc nzaangc jaax, nzaaux mbuo, tengx mbuo, maaiz mbuo nyei zuiz. Hnangv nor nor mbuo mv zuqc daic. Mbuo horpc zuqc daic, mbuo mv zuqc daic aqv. Weic zuqc mbuo Ziouv Yesu ninh daic mi'aqv, tengx mbuo daic mi'aqv, mbuo mv zuqc daic. Se gorngv mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu ninh mv njiec naaiv baamh gen, ninh mv tengx mbuo daic, mbuo dauh dauh baamh mienh zuqc still oix zuqc daic nyei. Mv baac weic ninh hnamv haic mbuo, mbuo sienx kaux ninh nyei Dorn Ziouv Yesu, mbuo nyiemc ninh zoux Ziouv, mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu tengx mbuo daic yiem ziepc nzaangc jaax mi'aqv, mbuo mv zuqc daic aqv. Ziouv Yesu ninh daic weic mbuo, ninh daic bun mbuo, ninh hnamv mbuo, dongh mbuo zuqc maaih jienv zuiz nyei ziangh hoc. Mbuo hnamv mangc gaax, maaih haaix dauh hnamv mbuo ndongc naaiv? Maiv dauh hnamv mbuo ndongc naaiv. Maaih mienh gorngv, O, yie laengz daic bun meih lorqc. Mv baac maaih deix baav dauh mienh se dongh tengx ninh mbuo camv haic fai, longx bun ninh mbuo camv haic fai oc. Mv baac yie hiuv duqv, yie sienx gorngv maiv maaih dauh laengz daic bun yietc dauh ga'naaiv waaic, yietc dauh zoux zuiz mienh, zoux mv cuotv hnyouv nyei mienh. Mienh zungv oix mangc nzorng hnangv, gorngv doqc hnangv, gorngv nuqv jienv jatv hnangv. Mv baac mbuo Ziouv Tin-Hungh ninh mv nuqv mbuo jatv, ninh mv mangc doqc mbuo. Ninh buatc mbuo jaaix, ninh buatc mbuo jiez sin, weic zuqc ninh zeix mbuo daaih mbuo benx ninh nyei. Ninh hnamv mbuo, ninh buatc mbuo leih ninh go haic, ninh jangx haic mbuo, ninh ndoqc haic mbuo. Hnangv naaiv nor se bun ninh nyei Dorn Ziouv Yesu cuotv seix naaiv baamh gen, bun mbuo maaih Christmas daaih. Naaiv bun cing Ziouv Yesu ninh za'gengh hnamv haic mbuo. Weic zuqc Ziouv mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, ninh oix bun mbuo hnangv loz-hnoi ninh bun jiez gorn, ninh bun Aa^ndam caux Haawaa nor, duqv yietc liuz nyei maengc. Ninh mv oix ninh zeix mbuo daaih mbuo zuqc duqv yietc liuz yiem jienv douz-kuotv gu'nyuoz. Yietc liuz gorngv mbuo zuqc daic, ninh mv oix bun mbuo hnangv nor. Naaiv se ninh mv zeiz ninh eix ninh zeix mbuo daaih. Ninh mv zeiz ninh nyei mauv ninh zeix mbuo daaih. Naaiv mv zeiz yiem ninh mbu'nziu bun mbuo zuqc daic naaiv. Hnangv naaiv nor ninh se fungx ninh nyei cing-nzengc dunh yunh haic nyei, siec nyei bun mbuo. Loz-hnoi nyei ziangh hoc, maaih sai mienh oix zuqc ziec saeng-kuv. Mbuo loz-hnoi ziangh hoc sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc ziec saeng-kuv. Hengx hnyangx oix zuqc ziec mingh div ninh mbuo nyei zuiz. Ih hnyangx taux hnyangx yie mingh ziec maaiz ngongh fai, yungh fai, jai fai, norqc fai, haaix nyungc fai oc, oix zuqc maaiz ziec Tin-Hungh, tov Ziouv Tin-Hungh guangc zuiz bun ninh mbuo. Mv baac ninh mbuo hengx hnyangx oix zuqc maaiz, oix zuqc ziec jienv. Mv baac mbuo ih zanc mbuo hiuv duqv yietc dauh Ziouv Tin-Hungh, mbuo ziec nzunc mbuo yaac mv zuqc ziec hengx hnyangx, oix zuqc daic oix zuqc ziec. Mbuo zipv ninh benx mbuo nyei siec nyei ga'naaiv. Ninh benx mbuo siec nyei ga'naaiv. Yietc nzunc hnangv ziangx mi'aqv. Mbuo mv zuqc gorngv zanc-zanc oix zuqc daaih hoic jienv mbuo. Kouv oc. Hnangv mbuo gorngv mbuo liemh loz-jauv ziangh hoc, mbuo sipv gauh mienv sipv gauh gaux nzengc aqv. Dangh buangh zuqc nyungc mun maaih nyungc mbuo zuqc daix jai, daix ngongh, daix dungz, daix naaiv daix wuov, heuc mienh daaih sipv ziec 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 oc, bun ninh mbuo. Mbuo nyei baengc mv nongx, mbuo sai naanc yaac mv biaux. Mbuo nyei maengc haaix zanc naaic kouv jienv yiem, haaix zanc ga'naaiv jienv yiem. Mv baac mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh ih zanc mbuo sienx ninh, ninh ziec bun mbuo mi'aqv. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh ninh sacrifice bun mi'aqv oc. Ninh yiem ziangh jaax. So Ziouv Tin-Hungh yiem jiez gorn ninh jienv haic bun ninh. Ninh seix mbuo daaih bun mbuo haih duqv caux ninh dongh yiem, haih duqv caux ninh jiu tong, haih duqv caux ninh yiem siang-Ye^lu^saa^lem Zingh wuov, mbuo heuc tin-dorngh wuov. Bun mbuo haih maaih personal relationship caux ninh, caux ninh. Naaiv se ninh seix mbuo daaih. Ninh seix mbuo daaih, ninh bun mbuo haih hnamv ninh, bun ninh haih hnamv mbuo. Hnangv mbuo nyei fu'jueiv, mbuo maaih fu'jueiv daaih bun mbuo, mbuo yaac haih hnamv mbuo fu'jueiv. Mbuo nyei fu'jueiv haih hnamv mbuo. Zeiz nyei lorqc, mbuo fu'jueiv dorng jaa nzengc yiem ga'naaiv mungv mi'aqv. Zeiz nyei lorqc, maaih ziangh hoc mbuo fu'jueiv caux mbuo mv bieqc hnyouv, mv baac mbuo nyei hnyouv haaix zanc jangx jienv ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo zoux mbuo fu'jueiv. Yie hnamv daaih mbuo zoux fu'jueiv mienh, mbuo maaih domh mienh, mbuo nyei hnyouv yaac haaix zanc jangx jienv ninh mbuo. Maaih deix baav ninh mbuo zungv mv caux mbuo yiem naaiv baamh gen aqv. Maaih deix baav ninh mbuo zungv yiem ga'naaiv mungv fai oc. Mv baac mbuo nyei hnyouv haaix zanc yaac se jangx jienv ninh mbuo nyei, weic zuqc ninh benx mbuo nyei domh mienh, ninh benx mbuo nyei, mbuo yaac benx ninh fu'jueiv, mbuo yaac benx ninh nyei. Hnangv Ziouv Tin-Hungh ninh zeix mbuo daaih, mbuo benx ninh nyei, ninh yaac benx mbuo nyei. Mv baac laaix yiem naaiv huingx gu'nyuoz, Aa^ndam caux Haawaa mv muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac. So hnangv naaiv norm mv nquaah ndiangx nauv mingh ndutv mi'aqv. So hnangv naaiv norm nquaah norm ndiangx nauv mingh ndutv mingh, weic zuqc zuiz pitv zuqc mv norm ndiangx-nquaah nauv mingh. Hnangv naaiv norm mv zungh ndiangx mv haih bun yungz maengc nyei wuom, mv haih uix mv norm nquaah aqv. Mv norm nquaah se zuqc nqaai, zuqc daic, mv haih nyiemc, mv haih ga'naaiv nyanc. Mv baac mbuo nyei hnamv, mbuo caux Ziouv Tin-Hungh, mbuo baamh mienh caux Ziouv Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei, weic zuiz bieqc yiem mbuo nyei maengc, bieqc yiem naaiv baamh gen, bieqc yiem mbuo nyei hnyouv, bieqc yiem mbuo nyei m'zing, bieqc yiem mbuo nyei m'normh, bieqc yiem mbuo nyei buoz-zaux, bieqc yiem mbuo nyei nza'baengx, zoux bun mbuo hnangv ndiangx-nquaah nor, nqaai mingh, pitv zuqc mingh oc, ndutv mingh, leih go mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh mingh, leih go ninh mingh. Hnangv naaiv nor, Tin-Hungh mv yiem fatv, mv fatv mbuo, weic zuqc nqaeqv jienv mbuo, weic zuqc zoux douz njongc nqaeqv jienv mbuo mingh mv taux Ziouv Tin-Hungh aqv, mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu aqv. Hnangv naaiv nor Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu, ninh oix zuqc njiec naaiv baamh gen, oix zuqc zorc, bun mbuo haih nzuonx, bun norm ndiangx-nquaah haih gitv yiem jienv norm ndiangx, mv zuqc pitv, mv zuqc nqaai, mv zuqc daic, mv zuqc leih ninh, maiv haaix nyungc nqaeqv duqv. Hnangv nor Ziouv Yesu oc, ninh cuotv seix daaih, ninh benx ziec nyei ga'naaiv, ziec mbuo nyei, ziec mbuo, tengx mbuo. Da'faanh mbuo zipv Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuo zipv Christmas yiem mbuo nyei maengc, mbuo zipv Ziouv Yesu, mbuo duqv ninh hingh jiex daic nyei qaqv yiem mbuo nyei maengc. Ninh hingh jiex daic qaqv yiem mbuo nyei maengc nor, ninh tengx mbuo daic mi'aqv. Ninh daic bun mbuo mi'aqv, mbuo mv zuqc daic aqv. Mbuo zipv ninh hingh jiex mi'aqv. Maaih yietc liuz nyei siang-maengc zueiz jienv ninh nyei Die mbiaauc maengx buoz. Mbuo yaac duqv zueiz caux jienv ninh yiem ninh nyei mbiaauc maengx buoz, yiem ninh nyei yangh siang-Ye^lu^saa^lem Zingh wuov, dingc ninh gomv ziangx nyei biauv, gomv ziangx nyei dorngx longx haic, benx ziangx bun mbuo dauh dauh nyei wuov. Mbuo nyei Ziouv Yesu ninh oix zuqc daic. Ninh daic liuz ninh faaux tin-dorngh, ninh nzuonx tin-dorngh. Hnangv naaiv nor bun Singx Lingh daaih haih njiec, bun mbuo haih duqv hiuv, haih duqv buatc Singx Lingh. Se gorngv ninh mv daic, ninh mv duqv faaux tin-dorngh, ninh mv duqv hingh jiex daic qaqv, mbuo mv haih duqv Singx Lingh, Singx Lingh mv haih yiem. Hnangv nor Ziouv Yesu ninh zuqc cuotv seix, ninh yaac oix zuqc daic, ninh yaac oix zuqc hingh jiex daic nyei qaqv, ninh daaih haih benx mbuo Ziouv Tin-Hungh. Hnangv nor ninh daic, ninh hingh jiex daic nyei qaqv, mbuo dauh dauh sienx kaux ninh nyei mienh duqv zipv Singx Lingh yiem jienv mbuo nyei maengc gu'nyuoz, yiem jienv mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, yiem jienv mbuo nyei lingh wuonh gu'nyuoz, gunv jienv mbuo norm-norm ziangh hoc. Maiv gunv mbuo buangh zuqc nyei zuiz, buangh zuqc nyei zeqc naanc haaix nyungc baac, ninh tengx mbuo mietc nzengc mi'aqv. Mbuo duqv zipv ninh nyei Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc. Hnangv naaiv nor mbuo jiex naaiv Christmas, Ziouv Yesu cuotv seix naaiv baamh gen jienv bun mbuo. What is the significance of the birth of Jesus Christ for mankind? Weic zuqc jienv haic Ziouv Yesu cuotv seix bun mbuo baamh gen naaiv, zuqc hiuv jienv norm dorngx. Jienv jiex se ninh cuotv seix daaih ninh hnamv mbuo, da'yietv ninh mbuo hiuv duqv ninh hnamv mbuo. Da'nyeic nyungc ninh hnamv, ninh oix mbuo, ninh zeix ziangx siang-Ye^lu^saa^lem tin-dorngh aqv, ninh zeix ziangx bun mbuo, ninh oix mbuo nzuonx caux ninh yiem. Ninh ndoqc mbuo, ninh jangx mbuo, ninh hnyouv hmuangx mbuo. Hnangv naaiv nor ninh se oix zuqc njiec naaiv baamh gen, ninh cuotv seix daaih, bun mbuo haih duqv benx cing-nzengc daaih, longc ninh nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo cing-nzengc daaih. Nzaaux nzengc mbuo cing-nzengc daaih. Zuiz mangc zuqc mbuo zungv buatc aengx zuqc zuiz, buov zuiz guangc nzengc. Ninh cuotv seix daaih bun mbuo hingh, ninh tengx cuotv seix daaih daic, tengx mbuo daic, mbuo mv zuqc daic. Hnangv naaiv nor mbuo dauh dauh sienx ninh nyei mienh, mbuo jiex naaiv Christmas, mbuo a'hneiv haic hnyangx mbuo mbenc jienv jiex naaiv Christmas, mbuo hnamv, yie taux norm hnoi Christmas naaiv, nyei Ziouv Tin-Hungh nyei seix nyieqc a'hneiv gauh longx gorx. Yiem norm hnoi ninh cuotv seix daaih, yie maaih lamh kaux, nyei lingh wuonh mv zuqc daic. Yie maaih Ziouv, yie maaih Tin-Hungh, ninh mv la'kuqv yie, ninh mv guangc yie. Laengz zingh Tin-Hungh, ninh hnamv mbuo, ninh bun mbuo maaih Christmas. Mbuo zanc-zanc jiex Christmas, naaiv norm hnyangx mbuo jiex Christmas, mbuo jangx jienv Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv nyei mbuo nyei maengc. Mbuo yaac jangx jienv mbuo hnamv Ziouv Tin-Hungh, mbuo benx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh. Ninh bun longx haic za'nyeic nyei mbuo, mbuo yaac zuqc bun longx haic mbuo za'nyeic nyei, dongh mbuo haih bun ninh nyei wuov, mbuo zuqc zorqv bun ninh. Zorqv bun ninh oc. Mbuo zuqc bun ninh. Mbuo se haih caux ninh yiem, caux ninh juangc dorngx yiem, haih maaih communion ninh, haih maaih relationship caux ninh, haih maaih caux ninh jiu tong. Weic zuqc